Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Di hamu laenami dohot ibotonami, dison nunga jongjong be hami sian tongatonga ni punguanta, keluarga besar Purba, boru, bere, ibebere sektor Bengkong Nagoya. I ma na malas ni roha hamu, di gokhonmu, nga ro be hami sian tonga ni punguanta. I ma manjalo pamasumasuon, i ma berenami sian bagas joro ni Tuhan i marhitehite naposona. Jadi di hamu laenami dohot ibotonami, nga jongjong be hami sian tonga ni punguanta. Tung songon dia pe annon ulos songon parbue ni holong sian tonga ni punguanta, las ma roha ni itonami dohot laenami manjalo. Sai anggiat ma tutu marhitehite ulaonta sadari on, ba sai ditambai Tuhan ma di hamu hahipason nang di angka ganjang ni umur. Asa anggiat ma tutu berenami on dohot borunami on, donganmu ma on sari matua, songon hata ni umpasa ma dohonon, andor hadungka ma patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Bembeng sari matua ma hamu patogutogu pahompu, sahat ma i tu marnini, sahat ma nang tu marnono. Emma tutu. Asa pitu mata ni ari, 12 mata ni bulan. Hipas ma hamu tu jolo ni ari, huhut ma dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Jadi, pengantin ya, berenami dohot borunami, so jongjong do hami sian tulangmuna, tarlumobi ma sian keluarga besar Purba, mengucapkan selamat menempuh keluarga yang baru ya. Apa pun tadi yang sudah diberkati Tuhan, itu harus kalian ingat, yang dua menjadi satu, artinya menjadi satu rumah tangga. Kuncinya bukan sama orang tua, bukan sama kami, sama kalian berdua ya. Asa dohonon umpasa ma dohononnami, giring-giring ma inna tu gosta-gosta, tu boras ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa anak dohot boru. Emma tutu. Asa balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe, molo dos rohamu masipaolo-oloan. Emma tutu. I ma jo hata na boi pasahat hami tu punguan, mauliate, ditambai abangku ma. Jadi mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa, di asi dohot holongna, nunga be tutu dison tangkas dipasahat tu hita pasupasu na bolon, boi hita marlas ni roha di apala di tingki on. Jadi songon di laenami nang ibotonami, tangkas do hami dison jongjong, i ma sian pomparan ni ompunta, Ompu Taraem. Marlas ni roha hita di boaboamuna, i ma na naeng marhasohotan berenami. Las rohanami di gokhon dohot joujoumuna. Asi ma tutu roha ni Tuhan tu ari na mangihut, di laenami nang ibotonami, dilehon ma ganjang ni umur, pasupasu, nang songon i angka silas ni roha tu angka na mangihut. Jadi songon anggaran naung adong tapatupa di punguanta, punguan ni Ompu Taraem, andorang so manogu i ma sian hami annon, saonnari ma hupasahat hami. Jadi andorang so hupasahat, dohononku do saotik tu berengku. Bere, jelas bere udah kenal sama tulang. Yang artinya punguan kita saompu ada. Jadi untuk ke depannya, kalau ada waktu, perlu juga perkenalan. Jadi itulah buat bere kami, selamat. Mudah-mudahan keluarga yang berbahagia ikut menyenangkan hati orang tua. Andalkanlah Tuhan dalam hidupnya. Semogalah untuk ke depannya jadi keluarga berbahagia dan takut akan Tuhan. Itulah yang bisa kami sampaikan. Debata ma na mangaramoti. Botima. Dame dohot las ni roha ni sian Tuhanta ma di hita saluhutna. I ma tutu di bagasan partingkian on, di hami tulangmuna, di na ro hami patuduhon silas ni rohanami di bagasan partingkian on marhitehon di angka ulos na ganjang dohot ulos torop rambu. Jadi di laenami dohot ibotonami, mauliate ma di bagasan partingkian on nga lam tamba di hatuaonmuna. Na lewat berenami boruboru, saonari berenami boa. Sahali nai ma berenami. Mudah-mudahan tu taon na ro dapot sirongkap ni tondina. Asa gabe tamba pangkatmuna, artinya gabe boi hamu saur matua. Jadi songon i nang tarlumobi di berenami si Rumapea. dohot si Anas, ya, bere, ya. Anggiat jumpang na jinalahan, dapot na linuluan. Di taon depan, boi hamu tubuan anak tubuan boru, berenami si Rumapea, songon i nang di berenami i ma si Pran. Taon depan, sai asi roha ni Tuhanta, boi di waktu yang bersamaan di berenami na lage sangkap sitamba pinompar di hamu. I ma tangiangnami tu Tuhan i. Nah, jadi di hamu na dua berenami. Jadi songon manambai angka tangiangnami tu Tuhanta. Tadi udah beberapa banyak disampaikan wejangan-wejangan. Jadi intinya, dos ma rohamu mandalani rumah tanggamu. Lam tambai hamu ma. Artinya, holongmu di bagasan sadari on, ndang genap dope 100%, genapkanlah menjadi 100%, ya. Jadi setelah 100%, tetaplah bertahan di angka 100%. Asa denggan rumah tanggamuna tu joloan on. Jadi, ndang ganjang sidohononnami, ate. Alana waktu. Jadi, pasahatonnami ma, i ma ulos tu berenami. Gabe ma tulang, andorang so dipasahat hamu raja ni tulang. Adong do hata ni matua na mandok, ndang suda inna pudung, nang pe so gabe palia. Ndang suda antong inna uhum, nang pe sibahenon so sadia. Di tingki dipasahat hamu parbue ni holongmuna tu pahompumuna, molo tung pe holan tangan na surduk ndang marbungabunga tanganmuna, bahenonnami pargellengonmuna. Las uli ma roha ni rajanami, sidok boti ma hami rajanami.